Salve signori, nuova partita su Lost Planet 3 Vabbè la solita cosa di prima in poche parole dobbiamo fare, quindi V, S, V, V Vai così Sì, sì, dai dammi il tempo cazzo, dai, eh Lo facciamo? Sì padrone, sì padrone Dai, muovi, muovi il pistone Allora, in questa missione dovremmo salvare delle persone che si sono disperse E in più mi hanno dato anche un rampino Mi hanno detto, tieni, tu sarai la salvezza del mondo, prendi questo rampino Ficcatelo nel culo, eh, vai a salvare le persone Di nuovo lo stesso percorso di prima Siamo un po' monotoni? Nooo Stessa operazione di prima, siamo un po' monotoni? Nooo No, no, no Sapete che figura di merda che ho fatto? Sapete perché c'era tutto questo casino? Perché c'erano le casse aperte Me ne sono accorto adesso Grande figura di cacca Oh yeah Eh, eh, aspetta Eh, F per calarti Sì, mi ero dimenticato del rampino Piano, piano Che ti spacchi le ginocchia quando atterri Eh, che cavolo Alziamo il volume Perfetto Pure questo mi ero dimenticato Cassi accessi e volume è basso Abbiamo bisogno di aria Abbiamo bisogno di aria Puoi dare un'occhiata al convertitore TCS Si deve essere, si deve essere rotto nello schiaccio Si è rotto No, si è rotto Poverino, è senza aria È senza aria, poverino Come? V per riparare Dopo V per vendetta V per riparare A me ne inizia a convivere A riparare Però Siamo ritornati Sono ritornati a funzionare Bella questa cosa qua Vai Sì, posso scegliermi pure dove Vai, potere di Spider-Man Perfetto Vai Guarda, guarda Perché ti sei cacciato la pistola? Perché la pistola te la sei cacciata? Maledetto Ozzio, questo cammina boom Proprio Ha finito di fare con scherzo Un'altra Un'altra Ok Trembo non premuto Avanti E spazio Per scavalcare Chi è che scavalca Crobata Dai Non facciamo scherzi Che io sono uno di quelli Che ha amato Dumbo Per suo Si guarda sempre indietro Rambicati Da Qualcuno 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 In volo ti prendo pure A pallonetto Ti prendo Qua non c'è più nessuno Lo sto sentendo giù Qualcuno che è ritornato È tornato qualcuno Da dove stanno? Ah, di qua È tornato qualcuno Sono venuti altri Altri che è ritornato qualcuno Ma quanti? Ma è la fiera di San Giuseppe Chiedo scusa La fiera del paese Io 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 prendo la mia pistola Io ti sparo Io Fratello Io Per fare Ah Avete uno youtuber Si chiama un rapper Io ho fatto sempre rapper Sono un carissimo Amico intimo Di Amy Schilla Che cazzata E questo Dove ho spuntato Cinque passi Ma a me Mi benefica niente Eccato che il rampino Si può usare Solo Quando si deve usare Siate istruiti E sarete sicuri Siate istruiti Non è parlato con uno Distruito Proprio Allora Mi deve arrampicare Lo so Perché mi stanno pure sparando Ma non capisco da dove Eccolo là Lo stronzo Immacolato Eccolo qua Vai così Aspetta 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 E dai Sparami Sparami Fammi del male Strunz Ah Te ne sei pendito Mo Hai capito Chi è il più forte Con la corazza Così Con il Con il robottino Che cammina Ah No no Ho sbagliato Ho premuto E Scusami Che cazzo Ho premuto E Come un cretino Ci passo Ci passo Ci passo Ci passo Ci passo Ingresso nel braccio E non l'avevo letto Io fratello Fratello Io Ciao Ciao Basta Se ho saltato Il video Della prima volta Che avete questo video Perché Le ormai Le politiche Adottate da youtube Ti fanno E' meglio Saltare questi video Se no Ci sono problemi Con il copyright Ti chiudono il canale Ti fanno una multa Ti violentano La notte Mentre dormi Viene uno di youtube E te lo perna Tu hai stato il copyright A modi impropri Si Alla te la butto In culo E' una cosa E' niente E' inutile Non passerà mai Questa tosse qui Perché fumo Io Finito Eh Maledizione Il resto dei guadagni Sarà accreditato Soccorso Sulla terra L'ha detto Madafaga No non è così Eh Qua ci passo Ci passo Ci passo E ti freghi di Rambo E' terminato Ding dong Consigli nel frattempo Mai mangiare la neve Questa neve fa male Perché vedete Questi mostri qua Già c'hanno su tutti i fosforescenti Immaginate quanto cagano Perciò Contaminano la neve Ma Certo che tu Te lo potevano mettere La funzione Tasto shift Corri più veloce Eh Perché da me Sta nascendo la nuova funzione Coglioni per terra Che bordello Ci guardiamo un po' di panorama Vediamo come viene usato L'Ureal Engine E' usato bene E' usato Poi con le impostazioni mie Da super figo È bello ed epico Ma mi sto rompendo i coglioni Epicamente Sono morto Eh no Eh no Sussedio Gioco ancora Che cazzo Mi sto rompendo i coglioni Tu mi è arrivato Vai Insisti Bravo Bravo Abbiamo lo stronzo Di turno Minchia Scusa Scusa Non ti volevo Non ti volevo Prendere bene il culo Che cazzo Ho sbagliato Mira Si è incazzata Bestia Oh Vai così Vai così A gennaio Ti facciamo la festa Da noi Guarda L'ha congelato Il coso E mo Ci dobbiamo litare Per fare il coglione Schiva Lo schiva Dai Dai Lo schiva di nuovo Signori Grande manualità Grande Gesso atletico Lo voleva Inculare Vai così Dai Dai Che c'è C'è ancora qualche cosa Da dire Occhio che questo Con la coda Lo vedo un pochino Dove devo andare Premiamo N Nel frattempo Obiettivo Attuale Premiamo N Non ho capito un cazzo Perché questi Mi sparano Mi massacrano Allora Faccio una cosa Io Ma Sono mentati Sono mentati Mi stanno facendo Il culo pure Vieni qua Ti spara E basta Io Punto Pongiorno così Ah Prima che mi dimentico Ho una bombettina Vediamo No Nessuno la prende Da cazzo Cucci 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 Prendi la bombettina Allora Dove devo andare Mi sto cagando sotto Ormai Che cazzo Via Via Ormai Non li voglio schivare più Li sparo Prima o poi Uno Cazzo Devo morire No Ok Formazione di ghiaccio Per rimuoverla Dal ring Allora Spara la formazione Di ghiaccio E che cazzo Me lo devi dire Però Ecco qua Eh Dovevo fare questo Però Ci stronzi Picchiano Eh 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 Bu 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 Girati Girati Forse l'ho preso No Non l'ho preso No L'esizione Ora l'ho preso Taci Taci Cane uscito male Uuuuh Immortale Il personaggio mio Vai Uuuuh Schivata Verso di lui Però Vi vedo Vi vedo Vi vedo Però non vi schivo Cioè Io ho messo Come difficoltà Normale Ma a quest'ora Penso che Chiunque Dovrebbe essere morto Guarda Non muoio Alla fine Sì ma Sì ma Mi fanno un pochino Il culo Pugni Mottipi Niente Niente pugni Non funzionano i pugni Eh che cazzo Dai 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 che ce la facciamo Lo vedo con la coda degli occhi Ti vedo Stronzo malefico Non è che cavolo L'ho fatta prima la schivata Non c'è ricaricata in tempo Per farsi la schivata Ok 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 Kiki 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 E Ma non dici più niente Non so Un pia destra e sinistra Ti stai cacando sotto Tu lo stai andando a fangulo Nel frattempo Fatemi vedere il percorso Qual è Ah Ma lo sai che è proprio Quella la mia strada E lo sai Oh A piedi di nuovo No Dimmi che non devo andare a piedi Dimmi che non devo andare a piedi Con sti cagnacci qua in mezzo alle palle Eh Io mi sono chiuso Da solo mi sono chiuso la via io Ok torniamo un po' indietro Vai vai Vieni a questo spiderman Perfetto Siamo a piedi Gli ho ucciso penso lo zio o il cugino Si assomigliavano ecco perchè Pensavo Come minecraft mi da un po' di ore o diamante Roba del genere Vai così scendici Piano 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 Che ti spacchi le ginocchia Eh qui È andata a fallimento come mai Ecco qua Perfetto Mi sudano le mani Eh ma tu non usi un mouse Che è della Razer Non usi il mouse Da 750.000 euro Ce l'ho E il RAT5 tra parentesi E mi piace E quando l'ho comprato l'ho pagato pure un bocchio Un botto di solo Ho pagato 90 euro E quando l'ha comprato Wolf Sei mesi dopo Se non ero l'ho pagato 35 Ma dove mi sei scendente Cioè Stiamo giocando a Dante's Infernus O a Lost Planet Beh Munizioni Una cosa positiva Munizioni è completo Va bene così Vieni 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 qua Che c'è lo zio vicious Che ti fa vedere Se ti pulisci i laser I denti Iiii Mucca lui une Si dice Iiii Pure colpo di coda Ah pure alla coda Ti posso sparare quindi Sì Mi è sfiorato un po' Non lo devo ammettere Senti Nel frattempo facciamo così pure Vediamo che succede Ah L'hai sentita Si dice Njibu dead Se n'è andato Qua se n'è andato Diciamo qua se n'è andato Se n'è andato Eh no Due no Mi voglio uccidere Che cazzo L'ha schivata all'indietro Bellissimo Dove veniva lui Non mi va affanculo Non ti devo crepare Che non toglie Dai dai Vieni a bello di zio Oh ma non muori Dai Perché non muori Ti sto sparando sempre là In bocca No Non si può così però dai Vai Vai con Spider-Man Eh che cazzo Non mi dite che saltate pure Non saltate no Perfetto No saltate Saltate Maledetti Eh ora si Che culo Piano piano Allora Facciamo così Facciamo così Stavolta me la Me la Ohi Incomincia Incomincia a caccarmi il cazzo Un pochino Eh Capito Cip e ciò Niente Raga Saltate Passate avanti Con il video Io li voglio uccidere Si cacca cazzo Dovrebbe andare Maledizione Munizione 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 al completo Perfetto Dove cazzo Deve andare Non muoiono Si stronzi Fa me ne scappare un pochino Che cazzo C'è Vai Dove deve andare Ragioniamo Ok È in pausa il gioco No Non è in pausa Vaffanculo Che cazzo Devo fare Non ho capito io Devo ucciderli Gli ho sparato L'ira di dio Gli ho sparato Che cazzo Ci mancava solo L'onda energetica A quegli stronzi Allora C'è lui C'è lui Lui è facile Anzi Non è che è facile Faccio così E me lo caccio su Io l'ho fatto ingugliare Non è scoppiata Dai Schifata di merda Ma non l'ho preso Non mi ho preso No Allora È andato di là Quindi io Prima che arrivano I mostri Che devo fare Mi conviene sistemare Quegli altri Di modo da poter Posizionare Ok Mi devo ammazzare E vi ammazzo Allora Mi sa Che il sistema Il miglior sistema È riuscire A mettervi Una bomba O su per il culo Allora Fammi un attimo Fare un po' di spiderman O sistemare O mettervi Una bomba Su per il culo Bravo Scendi Saliamo Si scende Per prenderli così Un po' per il culo Non ho bombe Mi conviene Spararli L'ha preso L'ha preso Si Cabumetto L'ho preso Fammi andare A prendere un pochino Di quella cosa là Che mi serve Un pochino Di quella Cazzo di Di cosa là Luminosa Ok Perfetto Fammi prendere pure questa Non si sa mai La prende No Però lo crepo Lo stesso Che botta di culo Perfetto Vieni Vieni qua Vieni qua Dov'è il gengiscan Dei miei coglioni Quel cane L'ha fatto male Andiamo a prenderci Un po' di munizioni E dammi il tempo Di cazzo Di carità Vieni zio Vieni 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 dello zio Vicious Vieni Che ti racconta La favola No Non l'ha preso In bocca Cazzo E mo si che sono Sono nella cacchina In bocca In bocca No Stronzo L'ha sputata L'hai sputata Maledetto Non ti piace Con un po' di zuccare La pillola Va giù E dai E ho finito No Ho finito le bombe E mo si cosa cazzo E ora E ora Senza bombe Mi ha picca il cazzo Rampino Ti chiamo Perfetto La le bombe sono Le cose sono finite Le cose sono finite E' meglio scendere Perché abbiamo poco spazio Di manovra Di schivata Dai così Vieni Vieni Schivala No Questa me la meritavo Ok Ha buttato Della Della Bava Saliva Quella cosa là Vediamo se ci riesco No Me ne serve ancora altre Me ne serve Me ne serve ancora altre Di quella specie di Saliva Eh Andiamo In modalità precisione Io che Proprio in modalità precisione Ma non è Call of Duty Questo gioco Lo sto sparando Ma non muore L'ho crepato così A furia di Di pistolettate Fottuto Strozzo Di merda Chi vo fa Una botta Come si dice Da noi Perdonatene Però dai Cazzo Non si potrebbe Dai Muoviti però Dai Ecco qua Fatto 20 minuti Per ammazzare Sti due cani Qua Eh Non vendele là Svuotale regolarmente Ti beccherai un sacco di crediti In poco tempo Afferrato boss Tanti crediti Soldi Soldi Servono soldi Abbiamo capito Perfetto Mo Finito Finito C'è il video Grazie a youtube Dobbiamo fare così Eh Aspettate Ecco qua Ask e invio Perfetto Abbiamo finito No Abbiamo finito Signori Signori Abbiamo finito Sì Dimmi dimmi Laboratorio Va benissimo Ci vediamo in laboratorio Signori Abbiamo finito Questo è il gameplay Un gameplay un pochino scarso Un pochino monotono Un pochino ripetitivo Un pochino fatto da nabbo Signori Grazie ancora per il tempo Che mi avete dedicato E ti saluto per i fico